I den otro informe, si tin un kousa ku Hinter Staten ta sostené ta esun di e trahadornan di Westin. Asina mes segun frakshon ku ta sostené gobièrnu ta tilda e frakshon di mep di hasi politika ku dolor di hende. E frakshon bèrdè ta reiterá ku parlamentario t'ei pa informá pueblo informashon korekto. Segun parlamentario Tromp, di e 382 empleadonan 300 a disidí di tuma e di dos pakete ofresí ya ku esaki a resultá di ta kuminí e trahadó. Pero e frakshon gel ta kreando un insertidumbre innesesario. E wega polítiko ku e frakshon di oposishon ta hungando den e situashon di e trahadornan di Weston ta kreando inseguridat serka empleadonan ku despues di dia 28 di febrüari no tin trabou mas. E ta fastioso ku den parlamento bo ta yega na akuerdo ku tur partido na un moshon, bo ta bisa nos ta bai para tras di gobièrnu, un moshon unánima binti 21 miembro sostené gobièrnu, bisa gobièrnu kiko nos kier. Anto despues e frakshon di mep ta sali pafó bisa tene ki ta nos logro, ta nos a yama e reunion, ta nos moshon, ta nos palabra. E un tiki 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 muchachada, mi a bisa esei siman pasá. Pero pa kolmo. Nan ta bin afó despues bisa e mesun gobièrnu ku nan a sostené su maneho, e gobièrnu ta ta trapa riba trahadónan. Awor bisa mi, mi ke men keda bo a sostené su maneho di gobièrnu bo a bisa si sigui kuida nos trahadónan, e lei ta bon etcetera. Nos ta nos a hasié, anto despues bo ta bisa gobièrnu ta trapa trahadónan. Sinseridat i i i meneer Melvin bisa ta mene ku nan pèrdè strei nòrt e ta kontribuí. Segun e parlamentario Melvin Tromp e treshen empleadonan a haña un pakete mucho mas lucrativo despues cu parlamento a unanimamente papia un palabra cla y a duna di conoce kico tur e 21 miembronan ta para tras di dje. Nos ta respetá tur invershonista ku ta bin kinan bin invertí den nos pais. E ta un kontribushon enorme pa lokual ku ta regará nos ekonomia, pero nos tin regla i nos tin nos leinan. E lei ta bisa bo bon kla ku nos a bisa den e moshon tambe ku no ta bai permití pa ningun hende kere ke ta trapa riba e klase trahadó i ku no ta bai permití ku hendenan ta wòrdu retirá for di trabou, ta wòrdu ofresí pakete ku e intenshon di trese kualker trahador di exterior of unda ke ta. Nos ta kinan, e ley ta papia bon kla, nos tin ku proteha lokual ku ta di nos. Awor e preokupashon ta ku e kantidat di desempleo. Segun informashon di e frakshon di avp a risibí, no tin ningun indikashon ku e empleadonan lo keda muchu tempu sin trabou. Nos a te hasta tende ku tin hende ku ya kaba haña otro ofertanan di trabou na diferente otro resorts ku a hasi ku e pakete ku a wòrdu ofresí último a ègt benefisiá nan den forma ku nan a firma mesora pasobra den e kaso aki e ta e ta un adelanto pa nan pa lokual ku ta regardá e parti di e parti di e pago. Esei a hasi ku hopi di nan a disidí ku nan ta firm'é mirando ku ya kaba nan tin un oportunidat di otro trabou ku nan ke bai ehersé den futuro. E otro punto ta cu a papia cu e trahadornan lo tin e prome opcion pa solicita bek asina e hotel ta cla pa su apertura. Pero awor a resulta cu mayoria di e ex empleadonan mes no ta disponibel pa tuma e puestonan cu nan tabata eherce. Tremendo opportunity pa nos atrobe duna nos trahadornan cu awor aki no tin trabou oportunidad pa nan haya trabou atrobe. Pasobra nos ta pone den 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 emocion. No ta trece trahador di afo tanten cu tin hende aki na Aruba cu por. Y si nos tin un desempleo awor ki cu a baha, pero e ta no rond di 8% cu pa nos ta haltisimo ainda. Pasobra dolor ora un famia no tin entrada ke men opportunity. Di dos, loke Melvin a misa, e studiantenan. Studiantenan manera Lorna a kabi menshoná, oportunidat. Dia ku Lago a sera na 85, ora nos a kuminsá ku e turismo, e boom di turismo, kiko tabata e fórmula? Trahadónan, aunke nan a traha den Valero òf den Lago e tempu ei òf otro kaminda, via training nan a bira Tremendo trahadó. Ami a topa un amigu ku a bai skol ku mi komo mucha. Tabata traha komo un kontratista na Lago. Ora Lago a sera via di enseansa di empleo, el a bira chef kok. El a subi. Bo sa unda e ta trahando awor aki? Na Hyatt chef kok na Tampa. Señor Herdey ta agrega cu durante un investigacion di e fraccion di avp, Centraal Bureau Statistica ta indica cu e aumento di edad di pensioen a na momento cu el a baha e presion di labor tambe of ta cu ta o ta tin tambe a baha. Of e edad di pensioen a subi y e presion a baha. Hopi di trahadornan ta cay netamente den e grupo aki y e ventaha sigur ta cu e personanan aki tin hopi experiencia den e ramo di turismo y tin hopi oportunidad. Adicional, e lider di fraccion ta agrega cu henter e situacion aki ta crea oportunidad cu tin consecuencia beneficioso pa e mercado laboral.